اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح عليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير حكم العدل اللطيف الخبير العظيم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع حكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو رؤوف مالك ملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع ضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه لدى معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Itu salawat Imam Syafi'i. Para masyaikh ada mengatakan dengan zikrihi. Di belakang tu zikruka al-ghafilun. Ada zikrihil ghafilun. Kalau zikrihil ghafilun itu kembalinya kepada baginda Nabi Muhammad. Zikrika kembali kepada Allah. Jadi ada mengatakan dengan menyebutnya Nabi Muhammad, dengan tidak menyebutnya Nabi Muhammad, al-ghafilun ada orang-orang menjadi lalai. Makanya selalu kita menyebut nama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabbi tammim bi khair. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin. Wa hadha halul aktsari minan nasi fayaqulu kaifa uqbilu 'ala al-ibadati wa ana musirrun 'ala al-ma'siyati mutalakhkhihun biha fayajibu 'alayya awalan an atuba ilayhi liyaghfira li dhunubi wa yukhallisani min asriha wa yutahhirani min aqzariha fa asluha li khidmati wa bisatin qurbati fatastaqbiluhu hahuna uqbatut taubati fayahtaju la muhalatan ila qat'iha
liyasila ila ma huwa al-maqsudu minha fayakhudha fi dhalika bi iqamati taubati bihaqqiha wa syara'itaha ila an yaqta'aha. Falamma an hasalat lahu at-taubah sadiqah wa faragha min hadhihi al-aqbatin hanna ila al-ibadati liyakhudha biha fanadhara fa idha hawlahu awaiq muhdiqatun bihi kullu wahidin minha ya'uquhu amma qasada min ibadi fadarbin min at-ta'wiq. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Wa hadza halul aktsar, inilah keadaan kebanyakan daripada manusia. Nah, kemarin kita terakhir itu adalah masuk kepada tahap daripada ma'rifah dan ilmu. Tahapan ma'rifat, tahapan ilmu dan ma'rifah. Itu kemarin bahwa seseorang ketika dia dekat dengan Allah, dia merasa dirinya bahwa telah Allah anugerahkan kasih sayang sehingga dia sadar bahwa dia mendapatkan nikmat daripada Allah, dia mendapatkan kasih sayang daripada Allah, dan untuk mendekatkan diri dia kepada Allah, dia mencoba untuk melakukan perkara-perkara yang fardu. Syariat itu kemarin, syariat ada dua, ada syariat zahir, ada syariat batin. Syariat zahir salat, syariat batin dengan berzikir. Itu kemarin kajian kita. Wa hadza halun al-aktsar minan nas, dan ini kebanyakan daripada manusia. Fayaqul, mereka berkata, apa kata manusia? Kaifa uqbilu 'alal ibadi wa ana musirru 'ala ma'siyah. Bagaimana mungkin aku bisa melaksanakan ibadah kepada Allah sedangkan aku masih bergelimang dengan dosa? Nah, ni kebanyakan kita seperti itu. Takkan mungkin aku bisa dekat dengan Allah sedangkan aku dalam keadaan maksiat. Aku ni banyak maksiat. Wa ana musiru lil maksiyah. Aku masih saja bermaksiat. Bagaimana mungkin aku bisa salat sedangkan aku dalam keadaan maksiat? Salat iyo jua, maksiat iyo jua, nak mungkin. Begitulah kata dia. Aku salat tapi aku berjudi. Aku salat tapi aku makan riba. Aku salat tapi aku bergunjing. Aku salat tapi aku melihat maksiat. Bagaimana mungkin? Mutalakhikhun biha, dan aku bergelimang dengan maksiat itu. Apakah mungkin? Apakah bisa seperti itu? Fayajibu alayya awalan an atuba ilaih. Maka wajib alayya di atasku pertama-tama an atuba ilaihi, bahwa aku bertaubat kepada Allah. Jadi makam yang tertinggi itu adalah makam taubat. Jadi kita ahli maksiat ingin ibadah kita kepada Allah, taubat terlebih dahulu. Gitu dia. Jadi taubat kepada Allah. Taubat itu kan bukan berarti mesti harus istighfar 100 kali itu taubat. Nah, taubat itu kan ada rukun daripada rukun taubat. Nanti ada kita mengkaji, ada rukun taubat, ada syarat taubat nanti. Ya, rukun taubat diantaranya istighfar 3 kali. Kedua, menyesali perbuatan maksiat yang pernah kita lakukan. Menyesal, begitu menyesal. Yang ketiga, mesti harus ada azam di dalam dada kita, kita tidak akan mengulangi maksiat itu lagi. Itu rukun taubat. Istighfar kepada Allah, mohon ampun kepada Allah. Kedua, menyesali perbuatan maksiat yang pernah kita lakukan. Pernah berjudi, menyesal. Pernah berzina, menyesal betul. Pernah makan riba, menyesal betul. Kemudian yang ketiga, berjanji di dalam hati tidak akan mengulangi maksiat itu lagi. Itu baru taubat. Tapi kalau sekadar bercakap aja, kami setiap hari 100 kali kami istighfar kepada Allah, ya, kami pula yang diajari taubat. Bukan bab itu masalahnya. Masalahnya bukan di sana. Kalau memang betul-betul bertaubat kepada Allah, cara yang taubat yang sudah dianjurkan oleh ulama jelas, istighfar, mohon ampun kepada Allah, menyesali perbuatan maksiat. Sudah menyesal apa belum? Jangan sekedar istighfar saja tapi tak menyesal. Apa namanya itu? Taubat sambalado namanya. Menyesal, bukan saya menyesal, setelah menyesal berjanji di dalam hati tidak akan mengulangi maksiat itu lagi, betul-betul ditinggalkan maksiat itu baru taubat.
Asli taubatnya itu. Tapi kalau kami istighfar 100 kali dan bahkan sampai 5.000 kali dalam sehari, tapi tidak ada menyesal, tidak ada di dalam hati untuk meninggalkan maksiat itu, berarti bukan taubat namanya itu. Kalau ada kita nyuruh orang, taubat pak, taubat cepat kepada Allah pak, taubat kepada Allah pak. Kami taubat kok, setiap selesai solat kami istighfar 100 kali. Tapi ada 2 lagi rukun taubat yang tak dilakukan, maka tidaklah dia bertaubat namanya. Gitu dia. Jadi kalau kita disuruh orang, taubatlah pak, taubatlah akhi, taubatlah ustaz, taubat kepada Allah. Taubat, jelaskan, tolong anda jelaskan apa masalah yang saya lakukan. Disebutkan oleh kawan tadi, bapak melakukan kesesatan ini, bapak melakukan ini, bapak melakukan ini, seluruhnya ini bertentangan dengan syariat. Taubat bapak kepada Allah. Langsung dalam hati kita, ya Allah, aku menyesal telah melakukan maksiat itu. Dalam hati kita juga, aku tinggalkan maksiat itu dan istighfar kepada Allah, baru taubat namanya. Tapi kalau sekadar taubat dan nak ke situ je lah, nak ke situ je lah, tiba nampaknya ke situ je balik. Itu gara-gara cuman ucapan saja tapi tidak ada dari hati. Maka taubat tu betul-betul dari dalam hati kita, tu yang taubat. Ailayya fayajibu alayya awalan. Maka wajib di atasku pertama-tama bahawa aku taubat kepada Allah. Jadi orang ahli maksiat ingin ibadah dia kepada Allah, baru akan terasa ibadahnya itu, kata Imam Ghazali, dia mesti untuk taubat dulu kepada Allah. Makanya dalam tariqah, apa saja tariqah itu pasti muqaddimah tariqah itu taubat kepada Allah. Antum masuk dalam tariqah Naqsyabandi, antum mesti mandi taubat dulu. Antum disuruh taubat. Masuk tariqah Syazili, masuk tariqah Tijani, taubat. Maka disebutkan oleh Dr. Taha Hubaishi rahimahullahu ta'ala bahawa maqamat muqaddimah daripada seseorang ingin masuk ke dunia tariqah itu mesti dia untuk bertaubat. Taubat dalam arti kata apa? Hapus segala dosa kita, lupakan segala kesesatan maksiat, berjanji dalam hati tidak akan mengulangi itu baru kita taubatan nasuha. Jadi antum mesti ingat. Jadi kalau sekedar istighfar, kami taubat setiap hari 100 kali, itu baru 1 daripada 3 rukun taubat. Mesti harus menyesal, kemudian mesti harus berjanji di dalam hati tidak lagi mengikuti atau melakukan maksiat itu. Tapi kalau menyesal tidak ada dan tidak meninggalkan maksiat itu bukan taubat namanya. Tomat namanya. Gitu dia. Maka kata Imam Ghazali, fayajib, maka wajib di atasku pertama an atuba ilaihi, bahwa aku taubat kepada Allah. Untuk apa? Liyaghfira li dhunubi, agar Allah ampuni bagiku dhunubi, dosaku. Awak banyak maksiat kepada Allah. Ibadah ingin juga, nak mungkin maksiat jalan ibadah ya je. Mencilok iyo je, semayang iyo je. Sambil semayang terempau orang ambil iyo. Sambil salat handphone orang nampak bawa iyo. Tak bisa. Jadi mestinya bagaimana? Engkau tinggalkan maksiat itu dulu dengan cara engkau taubat kepada Allah. Liyaghfira li dhunubi, agar Allah ampuni dosaku, wa yukhallisani min asriha, dan supaya bersih, Allah bersihkan akan aku daripada kesesatan atau daripada dosa tadi. Wa yutahhirani min aqdhariha, dan membersihkan ya Allah akan aku daripada kotoran-kotoran. Tuh. Jadi manfaat dari taubat ini, Allah ampuni dosa, Allah bersihkan, Allah sucikan kita daripada kotoran-kotoran. Maksud kotoran tadi maksiat, dosa-dosa. Fa asluha li khidmatin wa bisatin qurbah, barulah kita orang yang layak menjadi khidmat, pembantu, dan orang yang dekat dengan Allah. Itu dia. Jadi kalau kita ingin dekat dengan Allah, menjadi pelayan Allah, menjadi khidmat dengan Allah, syarat yang pertama adalah taubat. Kalau belum taubat, tidak akan bisa kita dekat dengan Allah. Jadi kalau kita ingin dekat dengan Allah, taubat itulah pintu pertama ini. Taubat kepada Allah. Taubat tadi bagaimana? 3. Pertama, istighfar, mohon ampun kepada Allah. Kedua,
Kedua, menyesali perbuatan maksiat yang pernah kita lakukan. Menyesal betul perbuatan maksiat. Yang ketiga, berjanji di dalam hati tidak akan mengikuti maksiat itu lagi. Tapi kalau tiga ni tak ada, satu saja daripada yang tiga, itu belum disebut dengan taubat. Fastastaqbiluhu hahuna uqbat taubah, maka masuklah kita ke tahapan berikutnya bernama taubat. Jadi taubat itu pertama untuk diampuni dosa, kedua untuk membersihkan kita daripada kotoran-kotoran, mensucikan kita daripada dosa, barulah kita orang yang layak dekat dengan Allah. Tapi kalau belum kita taubat, maka jangan merasa diri kita dekat dengan Allah. Walaupun amalan sedang banyak, amalan banyak, ratibnya pun banyak, tapi maksiatnya pun banyak, mesti harus taubat kita kepada Allah. Pasti kita ni banyak memiliki maksiat, banyak memiliki dosa. Maka kalau ada orang suruh kita taubat kepada Allah, dah taubat kita kepada Allah. Taubat astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Apalagi kalau yang menyuruh kita taubat tu ulama, bukan orang awam. Ulama yang nyuruh kita taubat kepada Allah. Cepat-cepatlah kita taubat kepada Allah sebelum kita pun akan berpulang ke rahmatullahi ta'ala. Fayahtaju la mahalatan ila qat'iha liyasila ila ma huwal maqsudu minha. Maka disebutkan di dalam syarah disebutkan fakama anna man la ardallahu fala bina'alah. Jadi orang yang bertaubat, maka orang yang tidak bertaubat itu seperti seolah-olah bada'u bitauba li annaha asas di kulli maqam yattaqi ilaihi al-amda hatta yamuta. Jadi taubat itu seperti daripada tanah. Amalan saleh itu di atasnya. Baru bisa kita membuat bangunan di atas tanah ni kalau ada tanah. Tanah tak ada, macam mana nak buat bangunan? Di mana kita buat bangunan? Di rawa mana bisa? Di mana kita buat bangunan umpamanya? Di mana? Kita tadi baru menimbun lokasi insya-Allah yang mau kita buat pesantren tadi. Itu pun mesti ditimbun itu, tanah gambut, ditimbun baru bisa buat bangunan di atasnya. Nah, tanah tadi itu taubat, bangunan itu ibadah. Takkan mungkin kita bisa melaksanakan ibadah kalau tidak ada taubat. Tidak akan mungkin bangunan didirikan kalau tidak ada tanah. Maka disebutkan oleh para ahli hukama, man la ardullah fala bina'alah. Maka orang yang tidak memiliki tanah, maka tidak akan ada bangunan baginya. Takkan mungkin kita mendirikan bangunan sedangkan tanah tidak ada. Di udara kita buat bangunan, tak mungkin. Fakadzalika man la taubata lahu fala halun lahu wala maqam. Man la taubah, maka siapa yang tidak ada taubat lahu baginya orang, maka tidak adalah bagi orang itu maqam. Halu wala maqam, tidak ada kedudukan, tidak ada ibadah bagi orang yang tidak mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka taubat kita dulu kepada Allah, barulah Allah beri kita maqam, maqam atau tempat yang mulia di sisi Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Fayahtaju la muhalata ila qat'iha liyasila ila ma huwal maqsudu minha. Maka sangatlah berhajat seseorang, la muhal ila buddha, tidak mesti seseorang itu memastikan bahawa dirinya itu sampai kepada yang ia maksud. Mana yang ia maksud adalah ibadah, minha, daripada taubat. Fayukhudha fi dzalika bi iqamati taubah, maka hendaklah seseorang mendirikan taubat bi huquqiha, dengan sebenar-benarnya. Jadi kalau ingin kita sampai kepada yang kita maksud, apa yang kita maksud? Mencari ridha Allah. Apa yang kita maksud? Ingin beribadah kepada Allah. Apa yang kita maksud? Ingin mencari kasih sayang Allah. Mesti, kata Imam Ghazali, taubat dengan sesungguhnya. Taubat sesungguhnya ni.
wa syara'itaha, dirikanlah taubat itu dengan sebenarnya, penuhilah syarat-syarat taubat itu. Nanti ada syarat-syarat taubat itu apa? Taubat sesungguhnya dari dalam hati kita, taubat sesungguhnya dari dalam lubuk hati kita yang paling dalam. Lakukanlah syarat-syarat taubat itu sampai bahawa engkau pastikan bahawa memastikan bahawa taubat itu, sampai bahawa taubat itu diterima. Falamma an hasalat lahu taubah, maka manakala bahawa telah sukses seseorang itu daripada taubatnya sadiqah yang benar, wa faragha min hazil aqbah, maka barulah ia masuk kepada tahapan ilal ibadah, kepada tahapan ibadah. Jadi taubat kita dulu. Setelah benar cara taubat kita, barulah kita melakukan ibadah. Itu dia. Jadi kalau antum masuk ke dalam tariqah Naqsyabandi, antum disuruh oleh mursyid taubat dulu. Taubat, ada yang dengan cara mandi taubat, ada dengan cara salat sunat taubat, ada dengan cara istighfar. Kita disuruh seperti itu oleh mursyid. Setelah itu barulah kita disuruh untuk berzikir mengamalkan ibadah. Jadi syaratnya itu mesti harus ada taubat dulu, bersihkan diri kita, bersihkan perasaan kita, bersihkan seluruhnya, mesti harus kita bersihkan daripada maksiat. Itu dia. Jadi nak bisa asal-asal ibadah aja langsung tanpa taubat susah. Saya tak perlu saya taubat, saya langsung aja lah ibadah. Taubat tu mempelama tu katanya. Anda mesti harus taubat dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Taubat. Dosa yang pernah kita lakukan, dosa matanya, dengan dosa telinganya, dengan dosa kakinya, dengan dosa tangannya, dengan dosa lidahnya, dengan dosa hati. Belum dosa hati lagi. Banyak dosa hati kita. Fakullu, jadi ibadah. Barulah setelah kita selesai daripada taubat, barulah masuk kepada maqamul ibadah. Liyakhudha fiha fa nadhara fa idza haulatul awaiq muhdiqatum bihi. Ketika kamu masuk kepada tahapan ibadah, maka kamu akan menjumpai banyak halangan dan rintangan dalam ibadah. Itu baru. Jadi pertama taubat, agak mulus sedikit dalam taubat. Setelah taubat langsung ibadah. Dalam ibadah ini kita akan banyak halangan dan rintangan. Jadi halangan dan rintangan itu banyaknya dalam ibadah. Dalam ibadah, mengantuk itu dalam ibadah, apalagi anak dalam ibadah, handphone berbunyi itu dalam ibadah, terganggu kita. Maka Imam Ghazali mengatakan fanadhara fa idza haulatul awaiq muhdiqatum bihi. Ketika kita sudah masuk ke tahapan ibadah, banyak halangan dan rintangan yang akan kita temui. Banyak sekali halangan dan rintangan yang akan kita temui ketika kita mulai dalam ibadah. Baru takbir yang ke Allahu Akbar, langsung terkenang di kita masalah banyak yang harus diselesaikan, banyak rencana, banyak cita-cita, banyak. Kemudian ketika selesai solat hilang pula masalah, mulai solat tiba pula balik masalah. Apalagi dengan chattingan WA, awak sedang berdebat dengan kawan, masuk ke dalam solat, fajar kau awas berkau siap semayang berkau dan hajar jangan ketika. Itu dalam ibadah. Dalam ibadah sampai kadang merusak ibadah kita. Maka Imam Ghazali mengatakan ketika kamu mulai masuk tahapan ibadah, maka kamu akan banyak menjumpai halangan dan rintangan. Banyak sekali. Ini makamnya orang-orang yang salatnya khusyuk. Bagi awak salat tak pernah khusyuk, nak mana sadul halangan dan rintangan? Tak ada. Tapi kalau orang-orang yang terbiasa salatnya khusyuk, wah, betul-betul risih dia. Bunyi jam itu saja berbunyi tet tu merasa terganggu dia. Apalagi bunyi handphone, apalagi dengan bunyi-bunyian yang mengganggu dia salat. Tu merasa terganggu betul. Makanya banyak surau-surau suluk, surau-surau orang-orang tasawuf, orang-orang sufi itu banyak di dalam-dalam letaknya. Jauh dari jalan raya, jauh dari keramaian. Karena mereka terganggu di ibadah disebabkan karena beberapa hal ini. Kullu wahidin minha ya'uquhu amma qasada minal ibadah. Setiap daripada halangan dan rintangan itu menghalangi ia daripada amma qasada minal ibadah. Apa tujuan kita daripada ibadah? Di stop, dihambat. Maka kata Imam Ghazali, fata'ammal. Maka oleh karena itu pikirkanlah. Maka oleh karena itu ambil pelajaranlah, ketahuilah apa itu halangan
halangan dan rintanganmu dalam ibadah. Kata Imam Ghazali, fata'ammal fa idza hiya arba'ah. Maka musuh kita, halangan kita dalam ibadah itu 4. Yang pertama ad-dunya. Dunia termasuk penghalang kita untuk ibadah. Penghalang kita untuk ibadah dunia. Ya, dunia termasuk penghalang kita untuk ibadah. Apa maksud dunia itu? Apa maksud daripada dunia? Ad-dunya, qata'at tariq li ibadah, pencuri daripada ibadah. Ya, dunia mana maksud daripada dunia? Dunia daripada dunia. Dunia hari ini, handphone termasuk bagian daripada dunia. Ini pemutus kita ibadah kepada Allah. Dan berusaha kita khusyuk, Allahu Akbar, betul-betul khusyuk kita dalam solat. Tak ada yang kita ingat kecuali cuma Allah saja. Ketika datang, ketika khusyuk anak kita khusyuk tadi itu, berbunyi handphone kawan tadi, dah hilang khusyuk kita. Hilang. Apalagi kalau nengok kawan tadi gelisah-gelisah, hilang. Tu apa namanya tu? Dunia. TV dunia. Apalagi dengan dunianya, jam dinding dunia. Ini termasuk bagian daripada penghalang kita untuk ibadah. Maka kalau bisa jam-jam yang ada, jam digital itu janganlah berbunyi. Kalau berbunyi janganlah banyak-banyak kali, resah kita. Apalagi ketika kita salat itu, kita ceramah saja risih kita. Apalagi kalau ketika salat berbunyi tet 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 tet. Betul tu kata Syainuddin, sampai ada bunyi macam lonceng gereja kenang bunyi itu. Dulu ya, sekarang sudah jaranglah masjid-masjid yang membunyikan jam apa namanya ini? Jam apa namanya ini? Jam yang ini, jam besar ini, jam ini. Tak tahu. Jam ajalah, jam belonceng gitu dia. Ada dulu orang menghidupkan bunyi, sekarang sudah tidak ada lagi. Yang kedua, wal khalqu, ay makhluk. Termasuk ini yang banyak. Fa inna aktsaruhum yashghiluna an ibadatillah. Makhluk, mana makhluk? Anak. Anak termasuk penghalang kita ibadah rupanya. Ketika awak solat Allahu Akbar, mulai dipanjik gitu dari belakang, mulai ganggu, itu termasuk penghalang ibadah. Awak kapai mengaji, nyo mulai berperangai. Awak nak keluar rumah, nak pergi mengaji, nyo nak minta ikut. Dibawa pun nyo nak nio. Indak dibawa, nyo menangi. Mulai ibadah itu. Mana makhluk lagi seperti hewan, kucing. Awak sedang salat, menari-nari kucing tadi di depan awak. Pada tadi tak adanya, biasa je. Tapi ketika kita salat, sengajanya berhenti di atas sajadah kita, sengaja pula bernari-nari di atas sajadah kita. Penghalang kita ibadah tu. Itu disebut dengan makhluk. Syaitan yang ketiga, itu penghalang kita ibadah. Syaitan, kata Imam Ghazali, itu penghalang kita daripada ibadah. Syaitan qala ba'duhum, ya, syaitan itu mengajak kita berbuat maksiat, melakukan perkara yang haram. Kata ba'duhum asyaitan kullu jin kafir, kullu jin kafir. Setiap jin kafir itu syaitan. Ada yang mengatakan syaitan itu bu'da'an rahmatillah, jauh daripada rahmat Allah. Dinamakan syaitan kerana dia dibakar. Ada yang mengatakan jin idza kafara, jin apabila dia kafir dan melakukan zalim dan melakukan kefasidan, merusak, maka itu namanya syaitan. Syaitan tu menyusuh kita dalam ibadah. Jin kan sudah disebutkan dalam Muraqilah Ubudiyah kalau tak salah, bukan dalam hadis Muwatta. Ketika kita mulai takbir, mulai azan, syaitan lari. Selesai azan, syaitan balik lagi. Qamat, syaitan lari. Selesai qamat, syaitan sudah sampai kepada kita. Jadi syaitan tu kencang lari, Pak. Kencang lari syaitan itu. Setelah selesai qamat, syaitan mulai berada di saf kita. Itulah membisikkan kita, mengganggu kita daripada ibadah. Kemudian yang keempat adalah nafsu. Musuh kita nafsu. Fa innaha abda tad'u ila da'ah warahah. Nafsu inilah yang membawa kita kepada bersantai-santai, lengah-lengah. Hati-hati, hati-hati. Fahtajula muhalatan ila daf'i hadhil awaiq.
ma'arik izahatiha anhu wa illa fala yata'atta lahu muraduhu min ibadih fastaqbaltuhu hahuna. Jadi kata Imam Ghazali, mestilah engkau lawan, engkau jauhi diri engkau daripada musuh yang empat ini kalau engkau ingin sampai kepada martabat ibadah yang khusyuk. Tapi apabila engkau tidak menjauhi yang empat ini, fala yata'atta lahu, jangan diharap kita akan sampai kepada yang kita maksud, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setidaknya kita kenal dulu dengan musuh kita. Jadi musuh dalam ibadah ada empat. Pertama dunia, yang kedua makhluk, yang ketiga syaitan, yang keempat nafsu. Ini musuh dalam ibadah. Berbeda lagi dengan musuh yang ada di selain daripada ibadah. Dari yang empat itu kita banyak terpengaruh dalam ibadah di yang mananya kita? Dari yang empat musuh tadi, dunia, kemudian makhluk, kemudian syaitan, kemudian nafsu. Yang paling banyak mengganggu kita di ibadah yang mana? Kampe-ampe ya, parah dia. Dunia kah? Syaitan makhluk kah? Atau syaitan kah? Atau nafsu? Nampaknya bang kampe-ampeknya nampaknya. Dunia ya, handphone, lengah kita ibadah. Dunia makhluk iyo jua. Kadang awak ni apa mengaji orang rumah pula dan banyak cincong kadang. Bekolah bang, sikolah bang lu nak siapa ngaji lu katanya umpama ya kan. Atau orang rumah lah setuju, anak pula nak ni ikut. Anak nak ni ikut, dibawa naknya nio, nak main. Lah apa lagi dunia? Kawan bagai termasuk dunia tu. Mengaji-ngaji taruh aja sekali libur aja lah kecek kawan. Itu makhluk je tu kawan tadi. Tu penghalang kita ibadah tu. Ndakkan lari surga tu apa katanya istilahnya tu. Ndak ada gara-gara engkau tak hadir tak selamat dari entah macam mana itu. Kemudian syaitan iyo juga, nafsu iyo juga. Jadi kampe-ampeknya kita kenai berarti ini. Jadi itu musuh kita dalam ibadah. Jadi fala tata'atta lahu, maka kita tidak akan sampai memperoleh maksud tujuan kita kalau tidak kita lawan daripada yang empat tadi. Bagaimana cara melawan yang empat itu? Itu insya-Allah di pertemuan kita yang akan datang. Jadi mesti harus kita lawan musuh tadi. Jadi musuh kita dalam ibadah ada dunia, ada makhluk, ada syaitan, ada nafsu. Begitu dia. Nafsu ni ketika kita nak melaksanakan ibadah, tiba-tiba saja kita merasa rehat saja nak. Santai ajalah dulu kata kita bekolah. Tiba je malih lah. Tiba malas. Libur sekali, anda apa dah petang libur ndak apa dah. Tiba libur dua kali, tiba libur tiga kali. Kan pakai ni, anda usahlah apa nak apa dah biasa aja yang kata biasa aja cari itu tu. Beko tengok aja di live streaming beko kata dia. Tu kerja siapa tu? Apa suruh? Bisa ngaji live streaming beko bisa ada apa beko tu. Beko besok khatam bisa minta ijazah tu kata. Sampai kini tak ada dia ijazah. Jadi karena berat kalau ijazah Imam Ghazali itu menengok betul-betul mujahadah, kita baru mendapatkan wasilah, mendapatkan bagian daripada barakah, daripada imdad, daripada madad, daripada Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu taala. Jadi maka oleh karena itu mesti seseorang untuk melawannya dengan sesungguh hatinya. Maka kalau tidak ia melawan daripada musuh yang empat tadi, maka tidak akan sampai dia kepada yang ia tuju. Itu dia. Hafal-hafal itu. Dunia, makhluk, syaitan, nafsu. Jadi ketika nanti awak sedang ibadah, diganggu kita dia orang rumah umpama. Aku ni makhluk, aku musuh kan kan. Umpamanya seperti ibadah. Ya, kita banyak dengan dunia lah umumnya. Kita hari ini kebanyakan terganggu ibadah karena dunia.
Kalau dulu mungkin zaman para salafus saleh, zaman para sahabat, zaman tabi'in itu mungkin dunianya tidak begitu banyaklah gangguan dunia. Handphone tak ada, WhatsApp tak ada, Facebook tak ada. Jadi mungkin gangguan dunia, ujian dunia di zaman salafus saleh mungkin tak banyak. Mall tak ada tu Pak. Mall tak ada. Kita mall banyak. Walaupun kita tidak pergi ke mall, tapi kalau lewat di depan mall tu nampak je orang menyebarangkan mall itu. Dulu zaman dulu mana ada? Tak ada bioskop, sekarang ada bioskop. Dulu tak ada kafe, sekarang ada kafe. Dulu tak ada. Jadi dunia yang dulu tu tidak begitu banyak lah. Kita hari ini memang banyak godaan di dunia itu. Dunia, makhluk, syaitan dan nafsu. Itu dia. Apalagi dunia itulah masuk sekarang ke rumah kita, masuk ke dalam bilik kita, handphone, dan bahkan kita yang mendatangkan dunia ini. Kita yang mendatangkan TV, kita yang mendatangkan yang mendatangkan signalnya dan lain sebagainya. Maka oleh karena itu, musuh-musuh yang engkau ketahui ini mestilah engkau melawannya sesungguh-sungguhnya, mesti sesungguh-sungguhnya. Maka kalau tidak, maka engkau tidak akan sampai kepada martabat, tak akan sampai kepada yang engkau kehendaki, yaitu ibadah. Jadi bagaimana caranya? Masuk kita ke tahapan berikutnya adalah daripada godaan, halangan dan rintangan, cara untuk menghadapi daripada halangan dan rintangan itu. Hadza wabillahi at-taufiq, wallahu a'lam bissawab. Ada pertanyaan? Silakan. Jadi makam pertama tu ada makam bidayah, itu adalah taubat. Pertama tu taubat dari dosa besar. Tak pernah awak melakukan dosa besar, taubat dari dosa kecil. Taubat dosa besar dulu. Tak pernah melakukan dosa besar. Berzina tak pernah, makan riba tak pernah, membunuh orang tak pernah, melawan kepada ibu bapa tak pernah. Jangan merasa bersih dulu, taubat dari sagair lagi. Taubat dari dosa kecil. Apa dosa kecil? Berduto, bercarut, dosa kecil. Berdusta termasuk dosa kecil. Tapi ketika dusta, dosa kecil, kemudian kita mengulang-ulangnya, maka menjadi dosa besar. Berdutok ke kawan kan, berdutong tadi tak apa dah, kan dosa keteknya. Bagi dia sudah menjadi dosa besar itu. Orang yang menyemehkan, orang yang menganggap dosa kecil itu adalah bagian daripada sesuatu yang kecil, maka bagi dirinya dosa kecil menjadi dosa besar. Dosa kecil pun tak ada pernah dia lakukan. Jangan sombong dulu. Tengok taubat daripada segala yang makruhat. Pernah makan joyong, pernah makan jengkol, pernah taubat daripada itu. Tak pula ada nak, carilah sesuatu yang agak melengahkan kita. Daripada kebaikan. Pernah kita menyepelekan kebaikan, tu taubat daripada itu dulu. Begitu. Jadi taubat tu banyak makamnya ini. Bukan saja taubat dari dosa besar, dosa kecil juga ada taubat. Dari perkara yang makruh juga ada taubat. Kemudian daripada khilaful aula, daripada yang tidak ada manfaat mesti harus bertaubat. Mirru'yatil hasanat, daripada melihat sesuatu yang kebaikan, tak ada kebaikan atau menyepelekan kebaikan, mesti juga kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaha bidayah, walaha nihayah. Jadi ada permulaan taubat, kemudian ada akhir daripada taubat. Hadza wabillahi at-taufiq. Ada pertanyaan? Silakan. Pekerjaan berarti termasuk daripada dunia. Pekerjaan termasuk daripada dunia. Jadi dengan pekerjaan kita lalai, gara-gara bekerja kita lalai, gara-gara kita bekerja kita meninggalkan salat, gara-gara kita bekerja kita tak puasa, termasuk daripada dunia. Maka hati-hati juga kita, itu termasuk halangan. Ia bukan berarti kita tidak pula bekerja. Nah, itu salah pula kita. Aku tak mau bekerja kerana kerja tu dunia tu. Jangan akhi, kita hidup di dunia, bukan di akhirat. Kita bukan makhluknya. Apa kata istilahnya, bukan planet. Kita hidup di bumi yang mesti harus bekerja. Jadi ada kajian kami tadi itu tentang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim meninggalkan anak dan istri di dekat Kaabah. Itu sudah mantap imannya karena seorang nabi.
at'imuni wa yasqi. Allah sendiri mengatakan bahawa para nabi Allah jamin rezekinya, Allah jamin daripada rezekinya, Allah jamin daripada kehidupannya, itu para nabi. Maka Nabi Ibrahim tinggalkan isteri dan anaknya di dekat Kaabah. Nabi Ibrahim pergi ke Mesir, ke Sa'idi, pergi berdakwah. Itu Nabi. Imannya sudah terjaga oleh Allah, imannya sudah dijamin Allah, dan orangnya juga dipelihara oleh Allah. Masalahnya kita bukan Nabi. Kita bukan Nabi. Jadi bagaimana? Tak boleh kita meninggalkan anak dan isteri tanpa ada bekal. Tu zalim kita namanya itu. Kan ada sebagian kawan-kawan itu, Nabi Ibrahim je ditinggalkan anak dan isterinya. Aman-aman saja, itu bini Nabi. Anak Nabi memang Allah jaga begitu dalam Al-Quran. Bini awak macam tinggal pula lah, dia bawa dia orang beko. Tak boleh. Jadi berilah dia bekal, beri anak bekal, beri isteri bekal, kalaupun kita ingin berdakwah, begitu dia. Dan lain? Enggak. Alhamdulillah. Jadi kesimpulan kajian kita hari ini apa? Maqam pertama yang mesti dilalui oleh seorang hamba untuk mencapai ibadah, maqam ibadah itu adalah taubat. Dia harus taubat dulu. Taubat, bersih, hilang, ampuni Allah, ampuni dosanya, Allah ikhlaskan daripada niatnya, Allah sucikan daripada kotoran-kotorannya. Taubat. Setelah selesai ia taubat, baru masuk ia ke tahap ibadah. Di ibadah dia akan banyak menjumpai halangan dan rintangan. Halangan dan rintangan dalam ibadah itu ada 4. Ada dunia, ada makhluk, ada syaitan, ada nafsu. Bagaimana caranya mengalahkan musuh yang 4 dalam ibadah ini? Itulah episode berikutnya insya-Allah di hari Jumaat depan. Insya-Allah. Insya-Allah. Kita rencana kemarin itu hari Senin ini Habib Lutfi datang itu. Tapi malam tadi ada WA dari Pak Gubernur, belum bisa di bulan ini. Kemarin itu sudah okey. Entah kenapa, mungkin ada satu hal. Jadi insya-Allah mungkin bulan Juli kata beliau. Jadi bulan depan insya-Allah Habib Lutfi datang ke Riau insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma 'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wahfazhum wa la tadurruhum. Waffiqna wa fiqhum li ta'atik warzuqna birrahmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah subuh besar di Masjid Nurul Huda, kajian kitab Riyadhus Shalihin insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.